Hello friends. Yes, you saw it. Is it in the box or on the box? In the phone or on the phone? When we are talking to someone using a phone, we say, I am on the phone. In the phone කිව්වොත් අපිට කවුරු හරි කියන්න බැරි නෑ. එහෙනම් දැන් ෆෝන් එකෙන් එළියට එන්න කියලා. I am on the phone. She is on the phone. On is a preposition. Let's see how we can use it. On has many meanings. On කියන preposition එකට meanings තේරුම් ගොඩක් තියෙන විදිහට අපි පාවිච්චි කරනවා. So we must understand the context, not just one rule. පාවිච්චි වෙන විදි මොනවාද කියලා තමයි අපි ඉගෙන ගන්න ඕන. එහෙම නැත්නම් එක නීතියක් නෙමෙයි. Now, first, on is used to mean that something is on a surface. The book is on the table. මොන හරි දෙයක් උඩ තියෙනවා, මොන හරි දෙයක් තියෙනවා කියන එක කියන්න. පොත මේසෙ උඩ තියෙනවා. The book is on the table. ඊළඟට on පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් day එකක් නැත්නම් date එකක් ගැන කියන්න. The exam is on Monday day. Sunday, Saturday. Date එකක් 12th June. She was born on 12th June. Days and dates. On can be used to talk about a topic. He gave a speech on climate change. I read a book on history. There is a lesson on grammar today. Book on history. ඒ කියන්නේ history පොතක් කියවනවා. I read a book on. I read a book on කියවුවා. I read a book on history. On can be used to talk about using a device or a medium. Like this. I saw the news on TV. The movie is on Netflix. He is on social media. ඊළඟට මොන හරි temporarily කතා කරන්න පුළුවන් state එකක්, condition එකක් ගැන. The lights are on. Light පත්තු වෙලා තියෙනවා. The hospital is on strike. Hospital එකේ strike එකක්. He is on duty. ඔහු රාජකාරියේ නියුතු වෙලා ඉන්නවා. She is on medication. ඇය බෙහෙත් ගමින් ඉන්නවා. Now, on can be used to mean a means of transport. She is on the bus. He travels on a bicycle. They are on a train. ගොඩක් වෙලාවට public transport ගැන පාවිච්චි කරනකොට අපි on කියන එක තමයි පාවිච්චි කරන්නේ. She is on the bus. ඒකේ තේරුම බස් එක උඩ කියන එක නෙමෙයි, බස් එකේ කියන එක. ඒ වගේම දැන් car, van, taxi වගේ means of transport ගත්තොත් ඒවා ගොඩක් වෙලාවට personal. අපි ඒ වෙලාවට පාවිච්චි කරන්නේ in. In a car. ඊළඟට continuing activity එකක් ගැන දිගටම කෙරීගෙන යන වැඩක් ගැන කියන්න අපිට on පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. Please carry on with your work. ඔයාගේ වැඩේ කරගෙන යන්න කරුණාකරලා. The show went on for hours. සංදර්ශනය පැය ගාණක් ඇදිලා ගියා. දිගටම ගියා. She walked on without stopping. නවතින්නේ නැතුව ඇය ඇවිදගෙන ගියා. Continuing activity. She walked on without stopping. ඊළඟට මොන හරි දෙයකට සපෝට්. වෙලා තියෙනවා කියලා කියන්නේ the house stands on pillars. He leans on his walking stick. දැන් ගෙදර කණු මත තියෙනවා. Supported by. කණු වල උදව්වෙන් තමයි ගෙදර තියෙන්නේ. ඔහු හේත්තු වෙලා ඉන්නවා එයාගේ මේ ඇවිදින walking stick එක එකේ support එකෙන් ඉන්නවා කියන එක. He leans on his walking stick. The bridge rests on two columns. Bridge එක තියෙන්නේ කොලම් දෙකක් උඩ. Supported by two columns. Columns දෙකක උදව්වෙන් කියන එක. Supported by. To mean movement on a surface. දැන් මොන හරි එකක් දැන් උඩට උඩ දැන් උදාහරණයක් ගත්තම the cat jumped on the table. පූසා මේසය උඩට පැන්නා. On the table. මෙතන දැන් අර කලින් අපි කිව්ව පොසිෂන් එකට වඩා වෙනස්. The cat is on the table. එතනදි තියෙන්නේ පොසිෂන් එක ගැන. මෙතන අපි කියන්නේ the cat jumped on the table. Verb එකට පස්සේ prepositional phrase එකක් විදියට එකතු වෙනකොට the cat jumped on the table. He stepped on my foot. She put the bag on the bed. ඊළඟට ඩිපෙන්ඩන්ස් එකක් එහෙම නැත්නම් ෆෝකස් එකක් ගැන කියන්න on පාවිච්චි කරනවා. The children depend on their parents. We are working on a new project. Don't blame it on me. On කියන එක මේ විදිය ගොඩක් ආකාරවලට අපිට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්..